M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo lerotu ndi pa 27 Juni lachisanu, siku limenenso tikuchita chaka cha mtima woyera wa Ambuye Yesu. Ichitu ndi chaka chachikulu mu mpingo. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la profeti Ezekiel, ndipo tiwerenga mutu wa 34 ndi meya 11 mpaka na 16. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Edward Sam Lazaro kuchokera ku Christ the King Mtawira Parish, Archdiocese ya Blantyre. Mawu athu achiwiri achokera mu kalata ya Paulo woyera ku Aroma. Tiwerenga mutu wa 5 ndime ya 5 mpaka na 11. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Modesta Masula kuchokera ku St. Francis de Sales, Livingstonia Parish mu Diocese ya Karonga. Uthenga wathu ukuchokera mu buku la Luka mutu wa 15 ndime ya 3 mpaka na 7. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Chikaya, a Carmelite Fathers kuchokera ku Carmel Prayer House mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Ineyo mwini wake ndidzakhala m'busa wa nkhosa zanga, ndipo ine ndemwe ndidzazipumulitsa. Mawu a m'buku la mneneri Ezekieli. Zimene ndikunena ine Ambuye chauta ndi izi: tsopano nkhosa zangazo ndidzazifunafuna ndekha ine mwini, ndipo ndidzazisamala. Monga m'busa amankanfunafuna nkhosa zake, pamene zina zabalalikira kutali, inenso ndidzatero, kunka ndikufunafuna nkhosa zanga. Ndidzazipumulutsa konse kumene zidzamwazikira pa nthawi ya mdima ndi ya nkhungu. Ndidzazitulutsa pakati pa mitundu yonse ya anthu. Ndidzazisonkhanitsa kuchokera ku mayiko ena, ndipo ndidzazibweretsa ku dziko la kwawo. Ndidzaziweta ku mapiri a ku Israeli, pafupi ndi mitsinje yake, ndi kumalo onse abwino kumene anthu amakhalako. Ndidzaziwetera ku mabusa abwino, ndipo zidzadya msipu wonenepetsa ku mapiri okwera a Israeli. Kumeneko zidzapumula ku busa wabwino wa msipu. Zidzapezadi mabusa abwino ku mapiri a Israeli. Ineyo mwini wake ndidzakhala m'busa wa nkhosa zanga, ndipo ine ndemwe ndidzapumulitsa. Ndikutero ine Ambuye chauta. Zotayika ndidzazifunafuna, zosokera ndidzazibweza, zopweteka ndidzazimanga mabala ake, zofowoka ndidzazilimbikitsa, koma zonenepa ndi zamphamvu ndidzaziwononga. Ndidzaweta nkhosa zanga mwachilungamo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a kalata ya Paulo woyera kwa Aroma. Abale, Mulungu mwa Mzimu Woyera amene Iye adatipatsa, adadzaza mitima yathu ndi chikondi chake. Pa nthawi imene Mulungu adayikonzeratu, pamene ife tikusowabe pogwira, Khristu adatifera anthu ochimwafe. N'chapatali kuti munthu afere munthu wina, ngakhale winayo akhale wolungama. Kaya kapena mwina munthu nkulimba mtima mpaka kufera munthu wabwino. Koma Mulungu adatsimikiza kuti amatikonda kwambiri, chifukwa pamene tinali ochimwabe, Khristu adatifera.
Ndiye popeza kuti tsopano chifukwa cha magazi ake tapezeka kuti ndife olungama pamaso pa Mulungu. Iyeyo adzatipulumutsa koposa pamenepo ku mkwiyo wa Mulungu. Ife tinali adani a Mulungu, koma imfa ya mwana wake idatiyanjanitsa ndi Iye. Tsono popeza kuti imfa ya Khristu idatiyanjanitsa ndi Mulungu, nanji tsono moyo wake ndiye udzatipulumutsa kwenikweni. Koma sipokhapo ayi, timakondwera mwa Mulungu kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, amene atiyanjanitsa ndi Mulungu tsopano. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Tsono Yesu adawaphera fanizo ili, adati: ndani mwa inu ali ndi nkhosa 100, imodzi itatayikapo, sangasiye nkhosa zina zonse 99 zija kubusa ndi kukafunafuna yotayikayo mpaka atayipeza? Ndipo atayipeza amayiseza pa mapewa pake mokondwa. Pofika kwawo amasonkhanitsa abwenzi ake ndi anzake oyandikana nawo, nawawuza kuti: mukondwere nane pamodzi, chifukwa ndayipeza nkhosa yanga idatayika ija. Yesu adapitiriza mawu kuti: ndithu ndikunenetsa kuti momwemonso kumwamba kudzakhala chimwemwe chachikulu chifukwa cha munthu mmodzi wochimwa amene watembenuka mtima, kuposa anthu olungama 99 amene alibe chifukwa chotembenukira mtima. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero pamene tikuchita chaka cha mtima woyera wa Ambuye Yesu, chinthu choyamba ndikuti congratulations kwa amene ali mugulu kapena amatsatira mtima woyera wa Ambuye Yesu, amene pa chisanu cha mwezi, lachisanu loyamba pa mwezi, amapembeza Ambuye Yesu okhala mu Ukaristiya, amene amatiphunzitsa ife kuti Mulungu ndi chikondi. Chifukwa Mulunguyo ndi chikondi, ifenso tiyenera kumamukonda. Koma pali ena amachita izi tikuyambira lachisanu usiku wonse mpaka na mamawa loweruka. Ena amapanga izi kungokhala siku lonse lachisanu kupembeza Ambuye Yesu opezeka mu Ukaristiya. Tikaona mawu athu amene taona pa siku la lero akutithandizatu ife kuti tuone kuti kodi mtima wa Ambuye Yesu umene tikuunyadirirawu, umene tikuusangalalirawu ndi mtima otani. Choyamba timamva ndipo timaziwa katika maona makalata a Yohane 3 komanso uthenga wake amatuonetsa ati Mulungu ndi chikondi. Ndengati Mulungu ali ndi chikondi, tikukhulupiriranso kuti Mulunguyo ali ndi mtima. Chifukwa chikondi chimachokera mu mtima. Munthu akakhala wabwino timati ali ndi mtima wabwino. Munthu amene ali woyipa timati ali ndi mtima woyipa.
zonse zabwino zimachokera mu mtima. Ndife Mulungu wathu ali ndi mtima. Pamene tikuyang'ana chaka chimenechi tikuona Ambuye Yesu amene ali ndi mtima wabwino, mtima wotikonda, mtima wotifunira zabwino, mtima wotikhululukira, mtima wodzichepesa, mtima wotithandiza. Tikuyang'anatu mtima umenewu umene uli gwero kapena chithime-thime cha chikondi chimene Mulungu ali nacho kwa ife anthu ake. Tikayang'ana mawu amene tamva pa tsiku la lero, tikuona mawu athu oyamba achokera m'buku la mprofeti Ezekiel akutiuza kuti chauta akunena izi, Ambuye chauta akutiuza izi, tsopano nkhosa zangazo ndidzazifunafuna ndekha mwini wakene, ndipo ndidzazisamalira. Monga m'busa amanka nafunafuna nkhosa zake pamene zina zabalalika kutali, inenso ndidzatero kunka ndi kufunafuna nkhosa zanga. Chikondi chimene Mulungu akutipasa tiyang'ane m'busa amene ali m'busa wabwino, amene amakonda nkhosa zake, salola kuti ndi imodzi yomwe itayike, fata akuzikonda zonse chimodzimodzi, safuna ina itayike. M'busa ameneyu atamazitenga upita nazo kumene kuli zakudya zabwino, kumene kuli msipu wobiriwira, kumene kuli madzi zikamwe, amaziteteza m'busa ameneyu. M'busa ameneyutu akuyimira Mulungu, chikondi chimene ali nacho kwa ifeyo anthu ake amene akutitenga noti ndife ngati nkhosa, ndife ziweto ngati zimene m'busayo amazisamalira, amazikonda. Zofowoka ndizazilimbikitsa, koma zonenepa ndi zamphamvu ndizaziononga. Ngati zofowoka azazilimbikitsa. Mulungu ameneyu chifukwa cha chikondi chimene ali nacho kwa ife amatilimbikitsa nthawi zonse. Tikhale ofowoka, timufulatire, amabwerabe kwa ife. Famadziwa tikuyenera kukhala naye. Zonenepa zimene amene anthu ali onyada, safuna kubwera kwa Mulungu, sakuvomera ti Mulungu awasogolere. Amenewo ndi amene amaonongeka. Mulungu yakuti amadziwa nkhosa zake. Kodi ineyo Mulunguyo amandidziwa? Ndine nkhosa ya Mulungu. Tikaona mawu athu amene achokera mkalata yapoyera kwa Aroma, mawu athu achiwiri akutiuza chani? Akuti Mzimu Woyera amene Iye adatipasa adadzaza mitima yathu ndi chikondi chake. Mulungu yoto amazaza mitima yathu ndi chikondi chake. Mulungu amene ali chikondi afuna tifeso tikhale chikondi. Tidzimukonda Mulunguyo komanso tidzikonda ena. Tikhalenso nafe ngati mtima woyerawera wa Ambuye Yesu, mtima wa chikondi, mtima umene suchita manyazi ndi machimo amene ife timachita. Umatifunafuna ngati m'busa kuti mpaka utipeze tibwererenso kwa Iye. Ndifake lero tikuona mu uthenga wathu fanizo la m'busa wabwino amene akulolera kusiya nkhosa zake 99 ndikayamba kufunafuna nkhosa imodzi imene yasowa chifukwa cha kupulupudza kwake. Koma Mulungu fata kuyikonda mmene akukondera zina 99 zimene wazisiya pamene pali chitetezo, zimene zili mwa Iye sizingachokenso. Awakayang'ana imodzi yosowayo kuti nayonso ibwerere kumene kuli zina, ikhale limodzi ndi zina.
chikondi chimene mulungu ali nacho pa ife, aliyense amamukonda payekha ndipo amamufunira zabwino, amafuna abwerere akhale pabwino pamene pali azake, osati payekha. Mtima woyera umene utu wa Ambuye Yesu ndi mtima umene uli wachikondi, mtima umene ukutionesa ife kuti mulungu chikondi chake alibe malire. Ndi mtima umene unapanga Ambuye Yesu kubwera pa dziko lino lapasi kuti udzatipulumutse ife tili ochimwa, titamfulatira mulungu. Unabwera ndi kuzunzika pakati pathu kuti ife tipulumuke, ndipo sanasankhe. Ndi mtima umene ulibe tsankho, umafuna wina aliyense akapulumuke. Ndi mtima umene uli pa chizungu tingati unconditional love. Ulibe kuti umakonda kuti iwe ukhale otere, iwe ukhale otani. Ndi mtima umene ukutikonda ife abwino, olungama, komanso ochimwa omwe. Mtima umene umalola kuti vula igwere pa wina aliyense, wabwino kapena olungama. Komati poona chikondi chimenechi chimene mulungu ali nacho pa ife, tithe kubwereranso kwa iye, tithe kumamukondanso iye. Ndi mtima umene tuti compassion and mercy, umene umatimvera ife chifundo. Sungomva chifundo chabe, koma ukaona kuti ife tikupanga zolakwika umamva ululu. Chifukwa cha ululu umenewu umabwera kwa ife, umatikhululukira ife, umafuna kuti ife tiyambenso moyo wathu mwatsopano. Ndi mtima umene tikuona kuti is sacrifice, umadzipereka, umalola kuti uve kuwawa, cholinga kuti ifeyo tibwererenso kwa mulungu. So pa siku la lero teni tione izi, pamene tikunyadirira mtima osaipa konse wa Ambuye Yesu, tiyang'anenso izi kuti kodi ifeyo ndife otsekuka mmoyo wathu kukonda mtima umenewu wa Ambuye Yesu. Ndife amene tikuyesesa kuti tizipembedza Ambuye Yesu okhala mu Ukaristiya, that devotion, captivating devotion, kupembedza Ambuye Yesu okhala mu Ukaristiya, kumaona mtima umene wa Ambuye Yesu, kumaona chikondi chimene Ambuye Yesu ali nacho pa ife. Tiyang'anenso ndife anthu amene we say embracing the mercy and compassion of God. Ifeyo tukulolera ndipo tukulandira, ndipo tukukumbatira mtima umene wa Ambuye Yesu, umene ukutipasa ife chifundo, komanso ukutilola ife kutikhululukira ife machimo athu. Ndi mtima umene utu wa Ambuye Yesu, umene Ambuye Yesu anauonesa kwa Margaret Mary Alacoque oyera, kuti atiphunzitse ife, tizame ife poyang'ana mtima oyera wa Ambuye Yesu, umene unavutika, unabayidwa ndi mkondo, madzi nkutuluka mu mtima umenewu, magazi nkutuluka mu mtima umenewu, chifukwa chokuti umatikonda ife. Magazi amene anagwa pa dziko lapansi, Ambuye Yesu afuna kukhala nafe nthawi zonse, satisiya. Ndifake timaona pali magulu m'madiocese mwathu muno, kapena mu mpingo mwathu, ena amati Sacred Heart Groups, ena kuti Divine Mercy Apostolate. Magulu awiriwa amafuna nthawi zonse lachisanu loyamba la mulungu la pamwezi kuti apembedze Ambuye Yesu okhala mu Ukaristiya, alandire chifundo chimenecho chokera mwa Ambuye Yesu, mu mtima umene wa Ambuye Yesu, apempherere dziko lonse lapansi lilandire chifundo kuchokera ku mtima umenewu, umene unazunzidwa, umene unamva ululu wa Ambuye Yesu. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tima wasisi okululuka machi